Mukombozi namubwiye yuko igituma arinda umuntu ashobora gufata miliyoni 2 ngo agiye kwitoza azi ko atazotsinda, kaziheba ngo zice mu kigega ca leta. Yabwiye ngo ntaco kizimaze wagiye mu kigega ca leta, ngo ntazobura ico akora. Urumva yagiye muri concert, araraba abantu baje kumurorera ingene bangana, aca avuga ati: "Ayo yose n'amajwi yanje." Mugabo ikibazo, Sat-B nawe yaciye nawe ahamagara indi concert, hacagenda ba bandi nyene. None abamukombozi n'abande, aba Sat-B n'abande? Icya mbere, tumenye kubungabunga ibintu dufise. Ahantu je naje mangeze nje gutembera ngo ndabe aya matere, kuko niho hahora aberako ama finales, niyo twakinirako kera. Gaha habereye ama finales menshi kabisa. Zasanga hari ishamba. Kumenya kubungabunga ikintu wubatse, ngira ngo hubatswe ku mfashanyo, nico gituma ikintu bakikubakiye bakakiguha ntumenya kukibungabunga. None umwana utateye igise womenya umwosa gute? Mugabo kuba aritwe tuvyiyubakiye, ntibizosubira. Ndabizi, ntibizosubira, tuzoyibungabunga. Reka tuvyiyubakire, tuzoyibungabunga kandi bizogenda neza, bizogera neza. Iki ni icigwa. Hanyuma ikindi ni ukuguma umuntu abona imbere. Ufise ikintu gishobora kugira akamaro, ukama ukibona, kuko uba ubona imbere. Ntihagire n'umwe muri mwese yo kwicara atabona imbere. Ahantu wogira ngo ngira ndabajane nko mu cemerezo, nkabaza umwe wese, nkamubaza nti: "Mbona kazoza yawe niyihe?" Aha niho burubura ico avuga. Imbona kazoza yawe, uravuga uti: "Jewe ndakeneye ko ntegereza kuzoshika kuri iki." Mukazova ko ari uwundi azohagushitsa gushikayo, kuko uwo wundi uwo mugambi ntimuwusangiye. Uwo mugambi ntawe musangiye, umugambi wawe n'uwiwawe, si uwiwe. Mukombozi ndamubonye ngaho. Mukombozi n'umuntu arinda, mumukomera amashyi. Ararinda kuko Mukombozi namubwiye yuko igituma arinda, umuntu ashobora gufata miliyoni 2 ngo agiye kwitoza azi ko atazotsinda, kaziheba ngo zice mu kigega ca leta. Yabwiye ngo ntaco kizimaze wagiye mu kigega ca leta, ngo ntazobura ico akora. Ararinda kabisa, mumuhe amashyi. Marina yambwiye ko azotsinda, yambwiye ko azotsinda, kandi aravyemezaga, ntubu arabibemeza. Urumva yagiye muri concert, araraba abantu baje kumurorera ingene bangana, aca avuga ati: "Ayo yose n'amajwi yanje." Mugabo ikibazo, Sat-B nawe yaciye nawe ahamagara indi concert, hacagenda ba bandi nyene. None abamukombozi n'abande, aba Sat-B n'abande? Ariko vyose biraryoshe. Tuvugishe ukuri, abantu b'abakurambere, si ubwa mbere tugize amatora twibereye mu mahoro nk'uku, ni ubwa mbere muri iki gihugu. Vyerekana ko mutima mweranda yaramaze kuza. Kandi ndababwire, iyi ni imburi y'iterambere rikomeye cyane kuri ubu Burundi. Muze murabe, iyi ni imburi. Ndababwije ukuri, muzobona mu myaka nka 20 iza igitabo canditswe kivuga kiti "Miracle Buhunde", muzobibona. None ko icari kibuze twakirose, hari amahoro gusa, kuko ahantu igihugu ico ukoze cose uronka amahera, uronka amahera. Shaka ukubura ibarabara, uzubona umuntu aje kukugurira umwavu, baca bawukugurira ibeni y'umwavu. Ibene y'umwavu mwaza kuri imwe henekene zingahe gabantu? Nta kintu na kimwe ndabona mu Burundi ukora nturonke akafeza. Mugabo ngaha mu gisagara, kubera twari twarasamaye aha, murashobora kuronka amahera mwebwe ukunyene mubibona ukunyene. Iyi siporo irashobora kubazanira amahera, utugenegene, aba baririmbyi, aba comédiens, umwe wese aragira ikintu kazona kirazana amahera. None ndabwije ukuri, aho imburi y'iterambere ry'Uburundi yamaze kuboneka. Muzoraba ibyo muzobona mu 2030, niho muzoca mumpinyuza.